사연은 당나의 액다리는 지내는 녹화 하용 그랑의 모살라이머니 똥통라이머니 구툼라이머니 짜라이머니 모살라이머니 주다 라마 토이게 जों दिनै मा हागोन आरो कुथुमै मानमानि आबो काइसासे जे जुनाया नामबागो साव जे ओ जिसाया चैप्टर 7 verse 14 no जिसाया देरनि बिसुंथाय सामाने जों मा थाइ सिमानि ओ सुंनोगो सासिङो दुइनि ओ सुं परीक्षा आरो बाहायनो ककनो फुलफिल मानि बे इमानुएल बिनि मुं होनजाकनाय Emmanuel mane kaitor sumai baksa tongo. The God is with us. Obosya jotoni sila kotor kok khatung janai kok te khatong thok janai. Jabon bagoi जों John simani kothama kham ekni ang just alam bak kisa poibono. O jago sungnugo ekni ego kok ya phangni simino tongo kok kaito bai tongo te ok no kaito ya phangni simino kok kaito tongo bini yaktonyo kaito bebat no snam baikya asak snam jakmani bisingo bono kare mungsapono snam jakya obongka sini Subrai Kristo motangai sani kok no samane. Sung temunogo John simani kothmaka ham tinni sulo. Je kaitor sung sana asa khamjama bai bobini songre sajalana rohorka. Bina songre sajalana putuk khane borok komorjak khoya angna teke kaitor bono rohorka meso. Bini mung Jisu hore pharjak nai. Bobini borokni bini borokno sumsungni yakni. Lakena hambai satla debromano. So, tawag sengo Christmas, sengo mujuk lero. Laki nak hambai, Kaitoni, nono Jisu hambai, advance happy Christmas. Nono, take hapungma. Jisu, bagaimana ni video nono itu berarti kaitor nono ke bahasa mereka. So, nono kualnya, kual sari darah nih, ke Ojora, Oboyar, Otal, sengo mujuk lero. Tabogoro kaitini kok saya tunggu. Sungbai baksa tunggu. Nengani video no naik tunggu. Kaitini kok nih mana? Oh sungno, sini langmau, jeprosung, nakarna ringya, jeprosung hamjakna ringya, jeprosung khairokna ringya, jeprosung khairokna ringya, hamjakna ringya, nakarna ringya, sumsukok lai dongpru, palama yang dongpru, menago dongpru, kaitor, bosung sana asal hamjakma bai. Bini songdari sadana rohorka. Dini songdari sadana sini Subrai Kristo. Aboni bagai no. Dini sengjoto sengsar ganangai. Bini hamjang mawo boundless. Awo koro simagrai. Bini khairok ma joto ni bagai. Al bagai sumsok ni yak ni sino piok nai. Sino pioka. Abono bagai no sengdiri tongtogo masalayo te khatung layo. Jawabnya bagai the sword sengkaisan saya mana nih kayak oh Christmas sudah mau juklai oh sini Taisha seng sini bekhano sini khano hamjongong relanya nih hamjongong ya perlanya nih nakar lanya nih tei khairok lanya nih tapi mereka seng kemai tong mani seng menago tong mani seng sumsoko tong mani seng no sini Subrai Kristo hanya hai Bini o khairoma o nakarma o hamjama tu boi phaya. Tuan boi sung tong thogo hatungo tei belaino tong thoma baraka sung tong thoglai. Jawabnya bagai obro ang jawab tani bagai message kirnani musungman hingga paje sung o Christmas tong thoma koplo hamjama koplo nakarma koplo khairoma koplo bagai sung tong layan. Tei kaitor ahai ke sini nukungo sini dophawo sini kamiwo sini langmawo hamari koplong natui tei moidon naradi je kaitor sungbai baksa tongo jokok thai skorgana bisutei kaitor sini jotoni sakao hamari klaiton. Thank you. Yaba kerlanya balai hambai
Oke, belai kenara busi bertangkana, dai Simon kana, जों फाइफोरो बुक जागमोन ini, दाबो थांफोरो के कुछ खम आन बागे जत ख्रिस्टन पजक खनाय ख्रिस्टान र काय केन खुमनाय र काम के बुसिदि दai Simon di, dai ke Oke, sing hanya hai. Tebo kai jene ko khena musuh kiya si ya pa kharam lai kai jana tiye balai hambai sing nagrai matom phaisho kaja sini borang gnan sini principal sir sini ogor deprima sang beli bising ti kai jene ko khena magai phale sing joto parke ya ba kharam ya sagle hambai wajar kahamna ya phara jotono sarik sanja kucangni hambai teichibaya paro ang khoroksa khe hambai na thake belai jora thangnai sigang puila kai tono hambai ruo tai oro tini songsanai sini leaders rok tai fathers rok deacons rok tai nor joto phainai poito khlainai norok joto no subra Jesu Kristo ni mungbai hambai ya paro sini Father Onil bo Christmas no tuyoi kai tor kok riklang mani tai fulfilling mani kok nang phemeni abono sungo seri saka bale hambai ang jora rojak khaba tini Tirprani Church history no tui kisa seng khanalaena sau musung Tirprawo bahake kai joni kothma kaham sophaikha tai tamo kusuk jora tamni tong tai believers buhur sengjakha tai believers ni bawa hai obostha tong abonor ready na tong ready da hallelujah norong nang sengnai India wo puila bufro kai joni kothma kaham sophaikha kiap sajaman korok sasek India wo AD 52 wo Jisuni 12 jona sagrini bisingo koroksa Thomas ni norok kana Thomas ni bising tei India Kerala hawo puila kaitoni kothma kaham pirja kerakha haleluya tawang tirprani kokno sare tirprawo bufru puila kaitoni kothma kaham pirja kha nor kisa khnadi kaitoni kok obosranga nango nor koito khainai rok jisuno tei khatungui tongnai rok kothma kaham tei khatungui tongnai rok जों सिथाय साइमानथाय अथवा गाहाम बुफुरो तिरप्राव सफैखा सिनि तिरप्राव काइटनि कथमा गाहाम पिरजाखा बुइला 1683 1600 बोसोर 1683 wo buila kaitoni kotma kampir fainai khoroksa father bini mung tongoro ang bini mung kulia jaga angke moriam nagoro tabo aro mission tongo church tongo arbo lobui kulmui surinai borok tongo AD 1683 aboni ulo aro kaham ke yasak sakliya tirprani sini buba kararo ya sak liya aboni bagai kifli thangani nangkha aboni ulo Mizoram tei khlaioi Jampui Hill kisu Mizoram ni thani wo kaitoni kothoma kaham sokpaikya abong ke 1912 ara puila
মিজু কমিউনিটি রং বিসিংতৈ জাম্পুই হিল মিজু থেকে হাপাইকা হাবই আরো উইলা কাইসা চার্চ তাংজাক মানে জায়গা হাঁকে ফুলদংসি ni kaisa kami tongo a fuldongsi uila girja tangjaka abo haঁকে 1912 abo haঁকে না আরো দরক কাইপনি কত কাম ফিরজাখা উলো তাই কাইসা অর্গানাইজেশন ফাই হাপাইকা আরো বদল হাপাইকা থাডু কুকি গ্রুপ বড় অবশ্যই বেশি টংনিয়া আবংকে 1916 বড় সেন ফাইকা মোটামুটি প্রভাবকা আ এরিয়াও বনি পরে বড় উসলুই থাকা হাইনো হাই তাবক ফাই সপাইকা 1938 abongke New Zealand ni Baptist missionary ro boro pir phaika apro ke Maharaja Bir Bikram Kishore